Horlama, eşler arasında huzursuzluklara sebep olması sebebiyle bir sosyal problem, uyku apnesinin önemli bir belirtisi olması sebebiyle de bir sağlık problemidir. Üst hava yolunun tıkanıklıklarından kaynaklanan bir sorundur. Burundan akciğerlere kadar olan seviyedeki, bölgedeki bir darlıktan kaynaklanmaktadır. Bu sebeple bizler iyi bir kulak burun boğaz muayenesiyle bu bölgede herhangi bir tıkanıklık yapan, darlık yapan bölge var mı bunun değerlendirmesini yapıp gerekirse tedavi yoluna gitmekteyiz. Uyku apnesinin tanısında polisomnografi dediğimiz uyku testleri kullanılmakta ve bunun sonucuna göre gerekirse maske tedavileri, gerekirse çeşitli cerrahi tedaviler uygulanabilmektedir.